Damsha, Sahkung, Winghkawng rai nga ai. Hkap ning yang hte, dan na ai hkoi a hkyi, dai ni sa yu ndat, n-gun na nga ai, nu wa hpung sha n-gun hte hpe, ngai shang sa, sung ai hpang hpa na hkra jaw ai na. Dai ni shang sha, sharai shawa na chyinghkau gaw, hpaji nkau laika, daw kaba 12, kaji 1 kaw na 7. Na a hpang lam rawt e, na a hpang wa sak hpe mung adum nga u. Dai nhtoi ni hpe ngai n ra myit dai, nga nna myit ru myit ra ai nhtoi ni grai n du wa ai hte, sharin ni grai n ni wa yang, ajan hte ahtoi, shata hte shakran ni grai n sin mat nna, sumwi ni marang htu ai hpang e grai n mu wa yang, shi hpe dum u. Dai nhtoi hta nta sin ai ni gari nga nna, n-gun ja ai ni du hkrum na nga ai. Man rin ai ni n law ai majaw, sin mat na ra ai. Hkaw hku kaw nna mada si yu nga ai ni sin mat na ra ai. Lam hkan e lam jahka ni pat da nga nna, man rin ai nsen yawng nga ai. Shaloi e masha gaw u ngoi ai nsen na rawn nna, mahkawn ngoi chye na ai, shi ma ni a nsen kaji wa na ra ai. Kaja wa shaloi e masha gaw tsaw ai shara hpe hkrit nna, lam hkan e hkrit hpa hkrum na tsang na ra ai. Ahkyang hpun ni, ahkyang hpun ni pru wa nna, ahkrit garu ai n chye ai hte, shi a myit mayun ai lam sin mat na ra ai, sin mat na ai. Kaning rai nme law, masha gaw, shinggyim masha gaw, shi a htani htana hpe ntsa nta de sa wa nga, nga ai rai nga ai. Nga ai rai nna, sharin shawt ai ni gaw mare lam hkan e kahtyang hkawm nga ai. Gumhpraw sumri sumdang n dut mat nna, aja gaw grai daw mat yang, hkahpawk makau e dibu n ngaw shi yang, shi n ngaw nna, n ngaw mat nna, hka htung gaw grai daw mat yang, ga nhpu gaw ga de grai nhtang wa ai hte, wenyi gaw wenyi jaw ya ai Karai Kasang hpang de nhtang wa gaw, shi hpa naw ningsang hpe dum nga